Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai programa Jornál Semanáriu. Hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Primeiru-Ministru orienta ministru no sekretáriu Estadu sira atu tau prioridade ba infraestrutura iha tinan 2020, no mós organizasaun não-governamental AJAR la satisfás ho desizaun Tribunál Distritál Dili ne'ebé aplika medida koasaun termu identidade rezidénsia ba sidadaun filipinu na'in-rua ne'ebé deskonfia iha relasaun ho kazu droga. Tuirmai, ita akompaña hamutuk. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak orienta ministru no sekretáriu Estadu sira atu tau prioridade ba infraestrutura iha tinan 2020. Programa Oitavu Governu Konstitusionál ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha tinan 2020 sei fó prioridade ba infraestrutura, liuliu ba implementasaun projetu sira. Tanba ne'e, Primeiru-Ministru mós orienta nia estrutura Oitavu Governu atu tau atensaun ba projetu hirak ne'ebé sei implementa iha tinan 2020, liuliu ba konstrusaun eskola, konstrusaun uma ba polísia sira iha fronteira no sira seluk tan. Simu orientasaun husi Primeiru-Ministru atu haree liuliu prioridade ba iha 2020, 2021, tanba iha programa governu nian iha projetus infraestruturas lubuk ida mak tenke implementa, maibé balu implementa anuál, balu implementa liuhusi tinan ida, multianuál. I orientasaun husi Primeiru-Ministru nian mak atu hanesan baibain ha'u informa ba ita-boot sira atu haree liu ba infraestruturas ne'ebé maka infraestruturas ba iha eskolas, ba iha uma ba iha UPF sira, uma ba UPS sira, ne'e mak sai mós prioridades ne'ebé mak tenke tau iha orsamentu 2020. Planu hirak ne'ebé sei implementa iha tinan 2020 ne'e, ministériu sira sei aprezenta iha jornada orsamentál ne'ebé sei realiza iha loron 17 to'o loron 18 fulan Jullu tinan ne'e. Governu mós sei enkontru ho parseiru dezenvolvimentu sira atu nune'e bele apoiu programa governu nian ne'e hodi hetan apoiu. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Deputadu opozisaun bankada Fretilin ezije governu atu aprezenta relatóriu ezekusaun orsamentu tinan 2019. Ezijénsia husi opozisaun ne'e fó sai husi deputada Maria Angélica Rangel iha plenária segunda-feira ne'e. Deputada bankada Fretilin ne'e hatete, iha item barak maske orsamentu propoin tiha ona, maibé iha portál transparénsia negativu. Presiza mai ne'e mós la buat ida, livru ida-ne'e ne'e, livru ida agora ne'e ne'e. Ne'e lalika presiza mai. Ami husu maka ezekusaun orsamentu primeiru trimestre nian, tuir lei. I iha item barak mak ami haree iha ne'ebá, ke orsamentu jerál do Estadu ne'e, ita propoin iha ne'ebá, maibé de facto katak iha portál transparénsia, depois de halo print out, iha portál transparénsia ne'e negativu. Artinya, ou signifika katak, orsamentu ne'e ita ezekuta ona, mas nia saldu ne'e la iha. Agora, sistema free balance ne'ebé ita orgullu loos ba ne'e, ita hotu-hotu hakarak de'it uza sistema free balance ne'e, afinal de contas, sistema free balance. Bele konklui, señora deputada. Pontu de orden, minutu ida de'it. Ita-boot nonook lai ha'u ko'alia lai. Afinal das contas, be, sistema free balance ne'e ita orgullu, tau orsamentu boot ne'e, labele halo leitura ba Orsamentu Jerál do Estadu, lei Orsamentu Jerál do Estadu mak ita aprova. Tanba ita labele halo ita-nia aktu fiskalizasaun tanba. Hatán ba ezijénsia ne'e, Ministru Reforma Lejizlativa, Asuntu Parlamentares, Fidelis Magalhães informa, relatóriu ba ezekusaun Orsamentu Jerál tinan 2019 ne'e, governu haruka tiha ona ba Parlamentu Nasionál iha semana kotuk, tanba ne'e nia parte konsidera deputada mak seidauk asesu. Seidauk lee. Lee tiha ba, mas depois komenta. Ita-boot haree iha portál transparénsia, depois aban, wainhira ami mai fali diskute kona-ba ezekusaun i Ministra das Finansas rasik, interina, Ministra interina das Finansas, i depois mai ko'alia iha Parlamentu ne'e. Ne'ebé ami fiar katak buat hotu la'o, i ita sei atinje ezekusaun ida ne'ebé, númeru ezekusaun ida ne'ebé di'ak wainhira tinan ne'e remata. Maibé mak ne'e, relatóriu mai tiha ona, i talvés distinta deputada mak seidauk lee. Nune'e mós Prezidente Parlamentu Nasionál, Arão Noe Amaral reforsa katak, kona-ba relatóriu Orsamentu Jerál, nia parte distribui ona ba bankada hotu iha Parlamentu Nasionál. Antes ne'e Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak deklara katak, orsamentu ba anu fiskál 2019 nian ezekuta ona pursentu 31, relata husi fulan Janeiru to'o Maiu tinan ne'e. Fátima Pereira, Elo Gaio, GMN. Timor-Leste nu'udar Estadu unitáriu, tanba ne'e Governu Sentrál iha devér atu akompaña dezenvolvimentu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno no munisípiu sira seluk. Asuntu ne'e hato'o husi Ministru Reforma Lejislativa no Asuntu Parlamentár, Fidelis Manuel Leite Magalhães, hafoin nu'udar reprezentante oitavu Governu Konstitusionál, ne'ebé prezensa iha sesaun plenária Parlamentu Nasionál, tersa loron 4 fulan Juñu tinan ne'e. Relasiona ho Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál de Oekusi Ambeno, ne'ebé to'o agora ladauk fó resposta karta vizita traballu husi Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu, Dulce de Jesus Soares, atu haree besik liután kona-ba dezenvolvimentu edukasaun iha RAEOA, liuliu liga ho asaun greve husi sindikatu profesór sira, tanba seidauk simu osan retroativu no saláriu mensál durante fulan barak. Reprezentante oitavu Governu, Ministru Reforma Lejislativa no Asuntu Parlamentár, Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten liután katak, Prezidente Autoridade tutela ba Primeiru-Ministru, tanba ne'e Governu Sentrál iha devér atu akompaña dezenvolvimentu iha RAEOA, no mós iha territóriu laran tomak. Timor-Leste ne'e Estadu unitáriu, ne'e. Ita ne'e Estadu ida de'it. Ne'ebé, iha autoridade Oekusi ne'ebá, iha autoridade ne'e, prezidente autoridade ne'e, nia ne'e tutela Primeiru-Ministru nia okos. Ne'ebé governu Timor-Leste, governu sentrál ne'e autoridade ba territóriu tomak. Ne'ebé, ha'u la hatene orijen, o motivu ba komentáriu ida-ne'e. Maibé ha'u haree katak Timor-Leste ne'e Estadu unitáriu, ita sei haree tuir regras, tanba lei ne'ebé maka hatuur, harii estabelesimentu ba iha RAEOA ne'e, temi kona-ba knaar kompeténsia RAEOA nian, i Konstituisaun i lei sira mós estipula knaar governu sentrál nian. Ne'ebé kada ida iha ninia regras de engajamentu, maibé governu sentrál iha devér atu akompaña dezenvolvimentu iha territóriu laran tomak. Hotu, iha territóriu laran tomak, tomak. Iha sorin seluk, Prezidente Komisaun G Parlamentu Nasionál ne'ebé trata ba asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, Deputada Albina Marçal Freitas, sujere ba Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu, Dulce de Jesus Soares, atu iha tempu badak desloka ba RAEOA atu haree diretamente problema ne'ebé profesór sira enfrenta iha edukasaun rejionál Oekusi. Nune'e bele rezolve lalais. Ne'ebé agora kabe ba señora ministra haree ba tempu, i bele desloka ba iha ne'ebá. I tanba señora ministra mós hanesan ne'e subordina husi señór Primeiru-Ministru. Tanba ne'e maka depende mós ba iha despaxu ruma husi señór Primeiru-Ministru. Maibé ami-nia preokupasaun ne'e, ami hakarak atu nia desloka ba iha ne'ebá atu hatán ezijénsias, preokupasaun husi ita-nia profesores sira. Se lae prejudika, tanba sira hato'o mai ami katak bainhira governu sentrál dá em conjunto ho governu, ho RAEOA, ho autoridade RAEOA, la konsege rezolve ami-nia problema, maka ami sei la hanorin, i ami sei halo greve, ami sei halo demonstrasaun boot ida. Antes ne'e mós sosiedade sivíl no akadémiku sira fó sai nia deklarasaun katak governu sentrál iha kompeténsia másima atu avalia servisu tomak iha RAEOA no munisípiu sira seluk. Julito Ximenes, Hélio Gaio, GMN. Parlamentu Nasionál seidauk iha komunikasaun espesiál ho Ministru Reforma Lejislativa no Asuntu Parlamentár kona-ba atu halo alterasaun ba lei indultu. Asuntu ne'e informa husi Prezidente Komisaun A Parlamentu Nasionál, Carmelita Caetano Moniz, hafoin sesaun plenária iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál, segunda loron 3 fulan Juñu tinan ne'e. Prezidente Komisaun A Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu konstitusionais no justisa, Carmelita Caetano Moniz hateten, kona-ba alterasaun lei indultu ne'e presiza kolaborasaun entre Ministériu Reforma Lejislativa no Asuntu Parlamentár ho Parlamentu Nasionál, maibé formalmente segundu órgaun Estadu Parlamentu Nasionál seidauk simu informasaun ruma. Ida-ne'e ami presiza kolabora hamutuk ho MERLAP, Ministério da Reforma Legislativa, tuur hodi haree, hodi husu sira-nia análize, sira-nia estudus kona-ba implementasaun das leis, inklui mós lei de indultu ne'e. Sira halo estudus to'o iha ne'ebé, tanba governu iha liu kondisaun para hodi halo estudus ida ne'ebé ke kle'an, ne'ebé ke sira iha asesores sira ne'ebé ke kompetente tebetebes, hodi halo estudus ida ke di'ak. Agora, ha'u seidauk iha komunikasaun ida espesiál loos kona-ba lei indultu ne'e ho Ministru MERLAP, oinsá haree kona-ba indultu. Presiza halo alterasaun ka la halo alterasaun. Se presiza, ami mós sei haree ne'e. Ami sei haree tanba iha orsamentu 2019, Parlamentu mós tau osan ba iha reforma lejizlativa. I agora komisaun ne'e haree hela kona-ba lei sira ne'ebé ke sai nu'udar importánsia ba atu halo alterasaun ou lei sira ne'ebé ke sai nu'udar importánsia tenke aprova iha kinta lejizlatura. Enkuantu antes ne'e, públiku, sosiedade sivíl, husu ba Parlamentu Nasionál atu tetu didi'ak antes altera lei indultu refere. Julito Ximenes, Elio Gaio, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak konkorda ho ezijénsia Komandu Rejiaun 2 Bubaque no Kaixa Klandestina Inglaterra, hodi harii Konsellu Veteranu. Veteranu Komandu Rejiaun 2 Bubaque no Kaixa Klandestina Inglaterra haktuir Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak aseita ona atu verifika fila fali dadus veteranus ne'ebé verifika iha tinan 2009 ba kotuk. No Taur Matan Ruak mós konkorda hodi harii Konsellu Veteranu tuir sira-nia pedidu. Portavós Norberto Espírito Santo Rolax Watumou hato'o asuntu ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha aldeia 7 Dezembru, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Tuir Rolax Watumou katak dadus veteranus ne'ebé mak komisaun homenajen rejista durante ne'e iha irregularidade barak, tanba ne'e sira ezije tenke harii Konsellu Veteranu hodi halo reverifikasaun ba dadus veteranus refere. Desizaun halo inskrisaun foun ba sira ne'ebé seidauk rejistu, no bele halo verifikasaun ba sira ne'ebé rejistu iha 2009. No mós ba sira ne'ebé rejistu iha 2003, 2006. Komisaun de verifikasaun la konsidera, la aprova. No hela ho 03, 04 a 7, bele verifika, no reverifika fila fali. I sira ne'ebé 8, 14, 15, 19, 20, 24 mós bele reverifika fila fali. Dala ida tan, 20, 24, só hela ba ema ai-laran. La'ós hela ba ita iha vila laran, ne'ebé han supremi, kabun tee, kabun tasak, ita bá hadau fali ema ai-laran ninia 24 anos. Ne'e labele. Aleinde ho pedidu ida-ne'e, husu mós atu forma ekipa konjunta ida hodi haree ba ema rezisténsia sira ne'ebé rende no kapturadu husi okupante durante tinan 24 nia laran. No okupante utiliza sira hodi tama ba iha instituisaun militár defeza no seguransa hodi halo aprosimasaun no persegisaun ba nasionalista sira ho objetivu harahun baze rezisténsia. No ikus bele halo dominasaun totál iha territóriu nasionál, no sira-ne'e maka atualmente konspira informasaun hodi sai antigus kombatente no veteranu ho durasaun 8 a 14, 15 a 19, 20 a 24 anos. Hodi hasees fila fali ema rezisténsia ne'ebé fó an ba servisu rezisténsia tinan naruk nia laran, hamutuk loroloron no kontaktu loroloron ho FALINTIL sira iha ai-laran. Estafeta iha dadus de veteranu iha ne'ebá, iha estafeta mak rihun ba rihun. Se Timor-Leste estafeta rihun ba rihun, funu uluk hotu ba, hotu halo badak ona. La'ós funu naruk to'o 24 anos. Ne'e ida. Segundu, mós konspirasaun iha ne'ebá, iha komisaun homenajen, iha mós ema 24 anos. Ha'u hakfodak. Ha'u hatene luta 24 anos iha ai-laran. Maun Falur la to'o 24 anos. Mas sira iha ne'ebá iha 24 anos. Ha'u rasik. David Alex mai toba ha'u-nia uma. Enkontru bispu, padre sira. Falur mai toba ha'u-nia uma. Mai enkontru bispu ho padre sira. Ha'u la hetan 03, ha'u zero hela de'it. Sira, 24 anos. Ne'e labele. Tanba ne'e maka ami hanoin katak, se ida-ne'e maka avansa nafatin, ne'e problema boot ba Estadu. Maske Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hasai ona karta despaxu hodi harii Konsellu Veteranu no reverifika ba dadus veteranus ne'ebé rejista ona, tanba tuir sira katak iha momentu ne'ebá veteranu balun mós seidauk rejista bainhira Komisaun Homenajen deside taka verifikasaun dadus ba veteranu sira. Evaristo Maris, Jovial da Costa, GMN. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri hateten, informasaun ne'ebé dehan ró Haksolok presiza tan orsamentu dolar amerikanu millaun 14, ne'e la loos. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri, konsidera informasaun ne'ebé hato'o husi Ministru Transporte no Komunikasaun, José Agostinho da Silva katak, ró Haksolok presiza tan orsamentu dolar amerikanu millaun 14, ne'e la loos, tanba husi totál orsamentu ne'e, balun sei bá halo ponte kais iha Oekusi no Ataúro. Tanba seidauk iha kontratu entre kompañia ho Timor-Leste katak atu aumenta orsamentu hodi finaliza konstrusaun ró Haksolok. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri, hato'o asuntu ne'e hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu. Bom, informasaun la loos. 14 milhões ne'e la'ós ba ró de'it. 14 milhões ne'e ba ró ho ba ponte. Ponte ke atu halo ida iha Oekusi, ponte kais, ita bolu pontões e passadiço, i ida iha Ataúro. Ne'e de'it 6 milhões ona. Atu informasaun la loos. I segundu, adisionál ne'e, se ne'e ema nia kálkulu mak mai. Seidauk iha kontratu ida para dehan atu fó adisionál. Se em kálkulu ke empreza aprezenta mai ne'e, ho ninia lójika. To'o tempu, kuandu sira rezolve ona sira-nia problema internu, mak ita sei diskute fali adisionál ne'e hira, i tanbasá. La'ós dehan iha ona kontratu para atu selu adisionál ka lae. Seidauk iha kontratu ida para adisionál. Maibé buat ida-ne'e mak ha'u dehan de'it. Se ita kompara Nakroma ho Nakroma 2 ho Haksolok, ne'e até hanesan ita kompara beiru ida ho saida, ho ró sira luxu ba iha ne'ebá ba Ataúro loroloron. Prezidente Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno esplika, wainhira empreza ne'ebé kaer konstrusaun ró Haksolok ne'e rezolve sira-nia problema interna, hafoin empreza ho Timor-Leste diskute kona-ba orsamentu adisionál ne'ebé atu aumenta ho nia razaun. Maibé antes ne'e ró Haksolok hetan ona inaugurasaun husi eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri, no hetan bensaun Bispu Eméritu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo iha fulan Maiu tinan 2017. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Oitavu Governu Konstitusionál ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, wainhira estende mandatu Prezidente Autoridade GSM Mari Alkatiri, prontu simu. Prezidente Autoridade Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu, Mari Alkatiri, hato'o asuntu ne'e hafoin informa servisu Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu nian ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, sesta-feira ne'e, iha Palásiu Governu. Tuir Prezidente Autoridade Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu, Mari Alkatiri, katak prontu simu wainhira governu estende nia mandatu nu'udar Prezidente Autoridade Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, maibé nia husu ba Parlamentu Nasionál atu hatudu atitude disiplinadu, no labele kritika arbiru de'it. Entretantu, Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu, Mari Alkatiri mós hein hela atu governu deside nia mandatu iha loron 31 fulan Jullu ne'e. Ha'u husik, sé mak atu deside, deside, ha'u la halo, ha'u la iha inisiativa. Ha'u hatene de'it katak ha'u-nia mandatu ne'e hotu iha 30 de julho. Ne'e ha'u hatene. I Primeiru-Ministru mós hatene, Prezidente da Repúblika mós hatene. Ha'u la ko'alia. Ha'u ba ha'u, ha'u la ko'alia, ha'u la bá buka moris iha Oekusi. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu, Mari Alkatiri, nia mandatu sei remata iha loron 31 fulan Jullu tinan ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hatene hotu ona. Maibé antes ne'e, iha loron 20 fulan Maiu tinan ne'e, Mari Alkatiri haktuir iha nia diskursu katak eventu restaurasaun independénsia ne'e nu'udar eventu ikus ba nia iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun hateten posibilidade iha krime koneksu relasiona ho kazu sidadaun timoroan na'in-rua lori droga husi Timor-Leste tama ba Atambua, Indonézia. Asuntu ne'e informa husi Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, Sérgio Hornai, iha uma fukun Parlamentu Nasionál, segunda loron 3 fulan Juñu tinan ne'e. Komisáriu KAK Sérgio Hornai hateten, kona-ba kazu droga ne'ebé komete husi sidadaun timoroan na'in-rua, no detein ona iha sela polísia Atambua Belu, posibilidade bele iha krime koneksu, no la'ós autónomu. Komisáriu Sérgio Hornai afirma liután katak, daudaun ne'e KAK halo servisu maka'as, atu haree risku ne'ebé lori instituisaun alfándega ho servisu imigrasaun ba iha korrupsaun no mal administrasaun. Preliminarmente, ami iha ona koñesimentu, liuliu hamutuk, servisu hamutuk ho Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, tanba ne'e kompeténsia própriu Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál ninian, maibé la sees an mós bele iha prosesu investigasaun ida ne'ebé maka sei apura husi Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, no mós iha posibilidade bele iha krime koneksu balu ne'ebé mak bele akontese iha ne'ebá. Entaun iha ne'ebá, krime ba iha droga ne'ebé mak iha, la'ós krime ida independentemente, autónomu, maibé iha krime sira ne'ebé mak sei iha koneksu. Ha'u hanoin servisu investigasaun liuliu ba iha alfándega ninian, no mós ba iha imigrasaun ninian, liuliu iha imigrasaun ninian, ita halo servisu maka'as loos, oinsá maka atu bele minimiza risku sira ne'ebé maka lori instituisaun ne'e ba iha, liuliu ba iha korrupsaun ka ba iha mal administrasaun sira. Iha sorin seluk, Prezidente Komisaun A Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no seguransa, Deputadu Adérito Hugo hateten, ho akontesimentu kazu droga refere, hatudu provas katak Timor-Leste iha problema sériu kona-ba jestaun fronteira, liuliu liga ho papél alfándega ho servisu imigrasaun. Deputadu Adérito lamenta ho akontesimentu ne'e, no husu tenke halo investigasaun kle'an, nune'e bele hetan motivu loloos kona-ba kazu droga refere. Ita hein katak investigasaun kle'an para atu de'it iha ne'ebé. Liuliu ita husu katak, droga ne'e ne'e fábrika iha ne'e ka, para ita hatene katak nia fábrika ne'e, entaun ninia sasán materiál mak tama. Depois mai nia fábrika tiha ne'e, nia haree kasai. Ida seluk mak ne'e, keta nia mai nia fábrika tiha ona, iha liur mak mai tama tiha, depois sai tan fali. Imajina tama, se ida-ne'e mak akontese, senáriu ida ohin ne'e, ita deskonfia dehan katak, se nia mai hanesan tiha ai-moruk ona. Paket tiha ona hanesan ne'e mak tama mós livre, sai mós livre, ne'e mak responde ba ita-boot ninia dúvidas. Iha buat ruma la loos iha ne'ebá karik. Ne'ebé, di'ak hanesan komisaun ne'ebé kaer ba asuntu ne'e, ami kaer ida-ne'e, akontesimentu ne'e hanesan, akontesimentu la pode akontese, i tenke hapara imediatamente. Hapara ho saida? Ida mak ne'e, akompaña investigasaun ne'e, motivu ne'e saida? Karik iha frakeza ruma iha ne'ebé tenke hadi'a. Karik iha envolvimentu ema ruma tenke buka. Timoroan na'in-rua ne'e detein ona iha sela polísia Atambua Belu, iha kuarta loron 29 fulan Maiu tinan ne'e, tanba deskonfia lori droga tama ba Indonézia ho tipu estasi, tablet 4874, husi Timor-Leste ba Atambua, Indonézia, liuhusi fronteira Mota-Ain. Julito Ximenes, Elio Gaio, GMN. Tribunál Distritál Dili aplika prizaun preventiva ba arguidu inisiál JBA no termu identidade rezidénsia ba arguidu J ho arguidu M, ne'ebé deskonfia uza timoroan na'in-rua hodi hatama droga ba Indonézia. Tribunál Distritál Dili hatún desizaun ne'e liuhusi primeiru interrogatóriu, hafoin tribunál rona deklarasaun arguidu sira. Ho nune'e, tribunál aplika prizaun preventiva ba arguidu JBA, no aplika medida koasaun katir ba arguidu J ho arguida M. Iha primeiru interrogatóriu ne'e, arguidu sira akompaña husi defensór públiku, Estaque Guterres husi Defensoria Públika. Defensór Estaque Guterres hateten, sei halo rekursu, tanba la aseita ho despaxu tribunál. Primeiru interrogatóriu, tribunál aplika medida koasaun ba arguidu na'in-rua, inklui mós arguida ida, i arguidu ho naran inisiál F, ho mós arguida ho naran inisiál M, fó aplika medida koasaun ne'ebé tuir ba iha arguida ho arguidu. I arguidu ida ho inisiál J, ne'e mak tribunál aplika prizaun preventiva, hodi hein investigasaun. I ida tanba tribunál konsidera katak iha inísiu forte, i maibé ida-ne'e sei presiza investigasaun tan kle'an tan. Maibé liuliu maka preenxe duni kritéria atu bele aplika prizaun preventiva ka lae. Maibé tribunál konsidera katak iha artigu 183 i Kódigu Prosesu Penál, tribunál konsidera katak ne'e preenxe rekizitu hirak ne'e, entaun tribunál aplika prizaun preventiva ba iha arguidu. Maibé nu'udar defeza la aseita despaxu ida-ne'e, hodi ida-ne'e defeza sei atu halo rekursu ba iha despaxu tribunál nian. Arguidu rasik iha ne'e, iha Timor, nia iha kompañia, nia rasik iha kompañia iha rua, tolu ne'ebé mak iha ne'e, depois nia rasik hetan husi garantia husi sira-nia embaixada Filipina, ne'ebé ke fó karta atu fó garantia katak ninia ema ne'e ne'e sei la hasees an husi justisa. Ida-ne'e mak defeza hato'o, maibé tanba tribunál konsidera ou hanoin oin seluk, entaun tribunál aplika nafatin prizaun preventiva ba arguidu, mas defeza sei halo rekursu ba ida-ne'e. Iha primeiru interrogatóriu ne'e, Ministériu Públiku promove arguidu ba komete krime droga. Deskonfia arguidu uza timoroan na'in-rua hatama droga ho tipu ecstasy musan 4874 ba Atambua, Indonézia, liuhusi liña fronteira Mota-Ain. Sidadaun Filipina na'in-tolu ne'e kaptura husi Polísia Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál, kinta loron 30 fulan Maiu tinan ne'e. Audiénsia primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juíza singulár Francisca Cabral, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Jerál Jacinto Babo ho Luis Hernani Rangel, no arguidu sira hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Eustáquio Guterres. Mia Teixeira, Jaime dos Santos, GMN. Organizasaun não-governamentál AJAR la satisfás ho desizaun Tribunál Distritál Dili tan aplika medida koasaun termu identidade rezidénsia ba sidadaun filipinu na'in-rua. Tuir membru Asia Justice and Rights, Inocêncio de Jesus, hateten, desizaun tribunál ema hotu respeita, maibé desizaun fó medida koasaun termu identidade rezidénsia ba sidadaun Filipina na'in-rua, nia parte ladún satisfás, tanba bele halai sai husi Timor. No tuir nia faktu hatudu kazu anteriór ne'ebé akontese hanesan sidadaun estranjeiru Portugal, Tiago Guerra, ho nia kaben Chang Fongfong, ne'ebé akuzadu iha Timor-Leste, no hetan tinan 8 iha prizaun, tanba pekulatu ho krime brankeamentu kapitál, tribunál aplika medida koasaun rezidensiál ikus mai arguidu na'in-rua halai sai husi Timor-Leste. Tanba ne'e Inocêncio husu ba tribunál atu haree ba kestaun ne'e ho sériu, nune'e labele akontese tan, no asegura rede kazu droga labele la'o livre, tanba krime droga fó ameasa tebes ba nasaun no povu. Ami respeita ba tribunál nia desizaun, maibé mós dala ruma desizaun ne'e halo ita ladún satisfás kuandu se ita haree katak ema sira-ne'e bele fó ameasa ba ita-nia estabilidade nasaun nian, liuliu liga ho asaun sira-ne'e. Sira ohin ita bele foti tuir, sira bele muda sira-nia fatin. Tanba sira la'ós sidadaun Timor. Ita-nia fronteira, faktu hatudu. Fujitivu hira mak halai husi ita-nia rain. Paulo ho nia feen, Fongfong, Guerra Fongfong. Halai ba to'o agora ne'ebé. Lubuk ida, ita lakohi tan sira-ne'e mosu. Tanba ne'e mak ita husu. Ema sira-ne'e ita aplika kedas prizaun preventiva. To'o la iha faktus bele liberta nia, prizaun preventiva kontinua. Para depois atu asegura katak ninia rede ne'e labele kontinua la'o. Tanba ne'e mak ami hanoin sira na'in-rua ne'e tuir loos nafatin ho na'in ida seluk ne'e iha prizaun preventiva. To'o prosesu investigasaun hotu, iha fulan 6, iha tinan 1, ka tinan 2, tuir provizaun legál ne'e, hatete katak prizaun preventiva ne'e bele fulan 3, fulan 6, to'o tinan 2. La iha provas bele liberta nia. Maibé, tanba ne'e haree kona-ba ameasa, haree kona-ba nia sirkunstánsia de ameasa. Enkuantu Tribunál Distritál Dili liuhusi primeiru interrogatóriu iha loron 30 fulan ne'e, aplika medida koasaun termu identidade rezidénsia ba sidadaun Filipina na'in-rua, ho inisiál M ho J, no prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál JBA, tanba deskonfia uza timoroan na'in-rua ho inisiál ZSP, AS, hatama droga ba Indonézia foin lalais ne'e. Nelson Souza, Jaime dos Santos, GMN. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, deklara tempu to'o ona governu tenke mellora Forsa Armada. Tinan 10 resin ona instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, ka F-FDTL, estabelese nu'udar instituisaun defeza ka sai lutu ba nasaun. Maibé instituisaun ne'e sei enfrenta hela dezafiu no difikuldade barak iha kontestu kondisoens instituisaun hanesan falta ekipamentu no rekursu umanu. Ho ida-ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, husu ba governu tenke mellora ona Forsa Armada atu sai profisionál liután. Lere Anan Timur hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Ha'u ko'alia uitoan kona-ba ami-nia atividades. Foin daudauk ita haruka ita-nia forsas espesiais, kuaze ke mais de seksaun ida ba Portugal, ba Madeira, halo ezersísiu konjuntu de forsas espesiais ho Portugal, Fransa, Inglaterra, Brazil, i sira apresia. Ita apezar de foin ita harii ita-nia Forsas Armadas, harii ita-nia nasaun, mas ita dehan katak ita timoroan mós bele. Bele. Diferensa maka ita-nia meius ne'e mak la to'o ema nian, lae. Ita-nia meius mak la to'o ita-nia, ema nian. Ne'e mak ohin ha'u ko'alia mós ba señór Prezidente da Repúblika, tempu ona, tempu ona. Atu ita-nia governu mós tenke haree oinsá para mellora meius ba Forsas Armadas. Meius ne'e, meius materiál de guerra, DMG. Por ezemplu, infantaria, armas pezadas. Ita agora, até agora, ita la iha morteirus. Ita la iha carro de assalto. I até kilat, buat sira-ne'e hotu. Entaun ita presiza, porque iha kondisaun ne'ebá ne'e, Forsas Armadas nia misaun, além de defeza externa, mós iha kompromisu internasionais. Kompromisu internasionais ke mós faz parte misaun Nasoins Unidas ninian, apoiu à paz. É ke ita tenke profisionál. Kuandu ita ko'alia kona profisionalizmu ne'e, la'ós soldadu ida bá bem fardadu, harii, tesi tiha nia fuuk, bonitu ne'e profisionál. La iha, buat hotu-hotu kondisiona malu, tantu ema, tantu ninia materiál, tantu ninia matenek, tantu ninia fardamentu, ne'e hamutuk mak ita bolu profisionalizmu Forsas Armadas ninian. To'o oras ne'e daudaun, membrus instituisaun F-FDTL atinje ona 2.166. No tuir planu tinan 2020, sei halo tan rekrutamentu ba membru foun hamutuk 600. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Enviadu espesiál Guiné-Bissau hato'o mensajen Prezidente Guiné-Bissau ba Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo atu hametin nafatin kooperasaun bilaterál. Iha Tersa loron 4 fulan Juñu ne'e, Enviadu Espesiál Estadu Guiné-Bissau, António Pedro Gomes Pereira, hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, hodi hato'o mensajen Xefe Estadu Guiné-Bissau, José Mário Vaz, hodi hametin liután kooperasaun institusionál no bilaterál. Enviadu Espesiál Guiné-Bissau hato'o lia hirak ne'e, hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Sou portador da mensagem de Sua Excelência, Senhor Presidente da República da Guiné-Bissau, José Mário Vaz, a Sua Excelência, Senhor Presidente Francisco Guterres Lú-Olo, sobre, portanto, a cooperação, o Estado, sobre a situação, relação institucional e a cooperação bilateral. É tudo. O conteúdo da mensagem. Relação institucional e cooperação bilateral. É o conteúdo da mensagem, o reforço, a vontade de reforço, o desejo manifesto de reforço da cooperação. Obrigado, então. Maske nune'e, Enviadu Espesiál Estadu Guiné-Bissau ne'e la esplika detallu kona-ba área kooperasaun sira entre país rua ne'e. Presiza hatene mós katak antes ne'e Timor-Leste ho Guiné-Bissau asina ona akordu kooperasaun bilaterál iha área hitu ne'ebé mak nasaun rua ne'e identifika hanesan ekonómiku, sosiál, kulturál, sientífiku, tékniku no teknolójiku no área mina-rai nian. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Primeiru-Ministru Kamboja manifesta nia apoiu ba Timor-Leste atu bele sai membru iha ASEAN ba dala 11. Tuir Khmer Times hateten, Primeiru-Ministru Kamboja Hun Sen manifesta nia apoiu forte ba Timor-Leste atu adere nu'udar membru ASEAN ba dala 11. Hun Sen manifesta apoiu ne'e molok realiza reuniaun ho Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Timor-Leste, Dionísio da Costa Babo Soares. Iha publikasaun ne'e, Hun Sen afirma, iha fin tinan ne'e, grupu de traballu sei mai Timor-Leste hodi deskobre elejibilidade Timor-Leste atu bele sai membru ASEAN. Xefe governu ne'e observa katak Timor-Leste iha kapasidade no fiar katak bele eletivu hodi adere ba bloku rejionál. Durante vizita ba Kamboja, Señór Dionísio Babo mós realiza sorumutu ida ho Ministru Relasaun Exteriór, Prak Sokhonn, ho objetivu atu fortalese relasaun entre nasaun rua ne'e, no troka opiniaun kona-ba interese komún, inklui kandidatura Timor-Leste ba ASEAN. Iha deklarasaun iha pájina Facebook, Hun Sen hateten katak, durante nia reuniaun, Señór Dionísio Babo espresa gratidaun ba Kamboja tanba apoiu Timor-Leste iha sena internasionál no elojia mós lideransa Hun Sen ho nia esforsu hodi promove bem-estar ba povu kambojanu. Iha tinan 2011 Timor-Leste anunsia tiha ona nia intensaun atu sai membru Asosiasaun Nasoins Sudeste Aziátiku ba dala 11. Selebrasaun loron Idul Fitri ba musulmanu sira iha Timor-Leste hanesan vitória ida, tanba konsege finaliza sira-nia jejún durante fulan ida. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Komisaun Organizadora ba loron Idul Fitri iha Timor-Leste, Muhammad Anwar da Costa, iha Masjid An-Nur, Kampung Alor, bainhira selebra loron Idul Fitri ba dala 1440 Hijriah, kuarta loron 5 fulan ne'e. Tuir Muhammad Anwar, selebrasaun loron Idul Fitri hanesan loron ne'ebé importante ba sarani musulmanu tomak iha mundu, inklui iha Timor-Leste, ne'ebé konsege halo sakrifísiu liuhusi jejún durante fulan ida tomak. Remata fulan jejún ne'e ema bolu dehan vitória. Vitória tanba fulan ida tomak ita halo jejún, la han, la hemu, labele saida hasai liafuan ne'ebé aat, i to'o ikus ita konsege remata duni fulan ida-ne'e, fulan jejún ida-ne'e, i depois ita selebra loron ida-ne'e ho solok, alegria, hamutuk iha mezid ne'e. Reprezentante Parlamentu Nasionál, Deputadu Mariano Assanami Sabino, hato'o nia parabéns ba sarani musulmanu iha Timor-Leste, ne'ebé esforsu an hodi hakat liu tempu jejún durante fulan ida. Tanba ne'e nia husu ba timoroan hotu, labele haree ba relijiaun ne'ebé la hanesan, maibé importante mak timoroan hotu tenke hamutuk, no ema hotu iha direitu hodi goza liberdade iha nasaun ne'e. Nu'udar reprezenta mós bankada demokrátiku iha Parlamentu Nasionál i kolega deputadu sira ne'ebé maka la iha tempu mai iha ne'e, mas ha'u mai hamutuk ho sira, ho maun-alin sira, atu hato'o, primeiru hakarak hato'o parabéns, tanba durante fulan ida sira luta para esforsu haka'as an, la'ós de'it la han loron, maibé mós sira esforsu para halo tuir Maromak nia lian, halo tuir be Al-Quran ninia orientasaun, ninia regra, i sira esforsu duni ida-ne'e. Entaun, ohin mós mai hato'o nu'udar família boot Partidu Demokrátiku, hato'o mós minal aidin wal faizin, katak husu deskulpa husi laran ho liur ba hotu-hotu, para i depois ita bele hamutuk, moris hamutuk hanesan sosiedade ida. Ha'u fó mensajen katak timoroan hotu-hotu sai númeru um iha rai ida-ne'e. La iha sata netik, la iha teri netik, la iha barreira, tanba relijiaun, tanba kór, tanba ras, maibé ita hotu goza númeru um iha rai ida-ne'e. I ita hotu iha liberdade, goza ita-nia liberdade, goza ita-nia direitu, tuir Konstituisaun garantia. Selebrasaun Idul Fitri tinan ne'e hetan partisipasaun másimu sarani musulmanu tomak iha Timor-Leste no entidade sira seluk. Lolita Cabral, Joanico Pinto, GMN. Prezidente Komunidade Musulmanu Timor-Leste la satisfás ho desizaun governu ne'ebé deside loron feriadu nasionál Idul Fitri ba loron 6 fulan Juñu, maibé komunidade musulmanu sira selebra loron Idul Fitri iha loron 5. Prezidente Komunidade Musulmanu Timor-Leste hato'o nia lamentasaun ne'e hafoin selebra loron Idul Fitri 1440 Hijriah iha Mesjid An-Nur, Kampung Alor, Dili. Lideransa másimu ba komunidade musulmanu iha Timor-Leste ne'e la satisfás ba desizaun governu nian kona-ba feriadu nasionál ba loron Idul Fitri ne'ebé deside iha loron 6. Maibé tuir kalendáriu komunidade musulmanu sira-nian selebrasaun loron Idul Fitri iha loron 5 fulan ne'e. Sidik husu ba governu atu respeita komunidade musulmanu sira, tanba sira mós timoroan hotu ne'ebé fó ona kontribuisaun ba nasaun ne'e. Parabéns ba komunidade musulmanu iha territóriu Timor-Leste tomak. Ohin ami ko'alia tiha ona kona-ba loron ne'ebé ke monu iha loron dia 5 de junho atu monu ba Idul Fitri, loron boot ba Islam nian. Maibé dekretu-lei sai iha dia 6 de junho. Nu'udar xefe da komunidade musulmanu nian, ladún satisfás ho hahalok ida-ne'e, maibé ami husu ba ukun-na'in sira atu respeitu netik uitoan komunidade. Mezmu nia komunidade, mas nia kontribuisaun ba nasaun iha. Tan saida mak tinan hira liubá ne'e ne'e, buat hotu la'o di'ak, mas ohin loron ida-ne'e mak akontese ida hanesan ne'e ne'e. Ami husu ba na'in, ukun-na'in sira atu hadi'a no husu. Kuandu fó sai buat ruma informasi, tenke ser husu mai komunidade, husu mai lideransa komunidade para bele hatene katak loron Idul Fitri monu iha dia hira. Para ita bele hatene, mak ita kolabora, servisu kolabora hamutuk. Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste, Sahat Sitorus, iha nia rezidénsia hatete, kona-ba feriadu nasionál ne'ebé governu deside ona iha loron 6, signifika aumenta tan loron ida ba feriadu nasionál ne'e. Tentu hak prerogatif pemerintah Timor Leste ya, tidak bisa kita yang menentukan. Masyarakat saya kira tidak menentukan ini harus libur ini, tapi kalau pemerintah menentukan liburnya mulai besok, ya tambah liburnya. Tapi yang penting bagi kita adalah bahwa hari ini kita bersama-sama melaksanakan salat Id, ya, di masjid bersama-sama masyarakat Muslim dengan bebas, dengan gembira, dengan anak-anak, cucu, saudara-saudara menjalankan ibadah, ya, salat Id, mengakhiri Ramadan. Saya kira itu yang paling penting, bahwa hari ini Tidak ada larangan untuk salat Id, ya. Tapi kita salat, melakukan open house, makan bersama, bergembira bersama. Tapi mengenai liburnya, saya kira itu adalah merupakan hak pemerintah Timor Leste. Hafoin remata reza iha mesjid, Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste, Sahat Sitorus, realiza serimónia open house hodi selebra Idul Fitri iha nia rezidénsia, ne'ebé la'ós partisipa de'it husi sarani musulmanu sira, maibé konvida mós relijiozu no relijioza katólika sira, diplomata no mós entidade sira seluk. Lolita Cabral, Joanico Pinto, GMN. Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares rekoñese Unidade Patolojiа kontinua uza reajente liu prazu halo biópsia ba kankru tanba la iha reajente foun. Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Doutór Aniceto Barreto, hato'o lia hirak ne'e relasiona ho preokupasaun pesoál tékniku Laboratóriu Histopatolojia Hospital Nasionál Guido Valadares kona-ba utilizasaun reajente liu prazu hodi halo biópsia ba moras kankru. Doutór Aniceto afirma, Laboratóriu Histopatolojia daudaun ne'e enfrenta problema falta reajente, maibé Hospital Nasionál rasik la iha kompeténsia atu halo kompras direta. Agora, prosesu reajente ita hetan husi ne'ebé? Normalmente, ospitál nunka kompras direta. Ne'e liuhusi Laboratóriu Nasionál, i imi atu konfirma liu, di'ak liu konfirma mós ho SAMES, tanba para sira mak hatama reajente sira, tanba sira até agora seidauk to'o. Iha reajente balu ke foin dala ida ajuda husi Alola Foundation, atu bele uza ba teste kankru ne'ebé mak iha, liuliu kankru susu ninian. Ne'e sei sufisiente hela ba fulan ida rua mai. Horisehik ami halo ona enkontru imediata ida atu bele responde. Halo ona karta urjente ida ba Laboratóriu Nasionál atu bele prosesa kompras ruma ka konfirma ho SAMES para atu bele hatama reajente ne'e. Tuir dadus Hospital Nasionál Guido Valadares, hahú husi tinan 2015 to'o tinan ida-ne'e, pasiente moras kankru hamutuk 283. Azina Lola, Dilman Sujeti, GMN. Diretór Saúde Munisípiu Dili informa, númeru moras dengue aumenta ba na'in 502. Husi númeru hirak-ne'e, na'in haat mak mate. Diretora Saúde Munisípiu Dili, Agostina da Costa Saldanha Segurado, informa asuntu ne'e ba jornalista GMN iha kampus Institute of Business Fomento Dili. Diretora Saúde Dili, Agostina da Costa, hateten númeru moras dengue hahú husi fulan Janeiru to'o fulan Juñu tinan ne'e, Munisípiu Dili rejista ona pasiente moras dengue hamutuk na'in 502, no husi númeru ne'e na'in haat mak mate. Horisehik ita iha ona 502, i mate na'in haat, no mós ita-nia asaun nafatin ita hala'o intervensaun sira ne'ebé maka ita hatún hela ekipa kada sesta-sesta, atu bele kontinua atu hala'o edukasaun no intervensaun fahe abate no rega mós ita hahú ona iha sesta kotuk, ita la'o hela. Desde ke semana kotuk liubá, ita agora komesa ona hahú ho atende ba fumigasaun ba sira ne'ebé maka karik iha rejistu iha semana foun ida-ne'e, ita komesa hatún fali ekipa bele halo ita-nia intervensaun ne'e tuir buat ne'ebé mak ita hotu haree katak susuk ne'ebé maka espalla maka'as iha Dili laran. Depois ita bele ko'alia barak, maibé ita-nia intervensaun ne'e kuandu ladún kondiz ho asaun ne'ebé iha, ita ko'alia hanesan de'it. Tanba ne'e mak kímiku malation ne'e bele responde ba iha susuk adultu, i ita-nia intervensaun tama uma sai uma nafatin, fahe informasaun, no mós tau abate ita la'o nafatin. Antes ne'e, Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Aniceto Barreto, informa katak pasiente moras dengue ne'ebé rejistu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hahú husi fulan Janeiru to'o fulan Abríl, hamutuk na'in 176. Enkuantu tuir relatóriu Diretora Saúde Munisípiu Dili, pasiente moras dengue hahú husi fulan Janeiru to'o fulan Abríl tinan ne'e, hamutuk na'in 392. Azina Lola, Jaime dos Santos, GMN. Enerjia eletrisidade ne'ebé mate-lakan difikulta ba sistema free balance ba prosesu ezekusaun orsamentu programa merenda eskolár iha munisípiu Aileu. Diretora Edukasaun Munisipál Munisípiu Aileu, Cristina da Conceição, hato'o lia hirak ne'e, wainhira hala'o enkontru ho Komisaun G Parlamentu Nasionál iha Administrasaun Munisípiu Aileu. Diretora ne'e hateten preokupa tebes ho situasaun reál ne'ebé akontese iha terrenu. Tanba maske sira aprezenta proposta no hetan ona despaxu husi administradór munisípiu, maibé sistema free balance la funsiona ho di'ak hodi prosesa ezekusaun orsamentu. Mai iha munisípiu ne'e tanba sistema mós foin mak monta, entaun buat ne'e sei la'o difikulta uitoan. Ida problema maka ahi. Kuandu ahi mate ona, free balance ne'e afeta tebetebes. Maske ami halo ona proposta ba, mas e depois administradór aprova tiha, despaxu tun ba finansas, mas kuandu ahi mate, sistema todan, entaun difikulta ba nia prosesu ezekusaun. Entaun ne'e kuandu mai tarde ona. Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, João Tilman do Rego hateten, Servisu Finansas Munisipál susar atu prosesa orsamentu ba programa merenda eskolár. Tanba sistema la la'o, impaktu husi enerjia eletrisidade mate lakan. Ami hahú hosi 29 de novembro 2018, ami preokupasaun boot mak ida-ne'e. Anin boot, udan boot mós ahi mate. Anin la iha, udan la iha mós ahi mate. Ida-ne'e preokupasaun boot ida tanba agora daudaun ami-nia liña ne'e mai husi Kamea. Entaun ami rekomenda hela ba distintu deputadu sira atu fó hanoin hela ba Sua Exelénsia Ministru, Vise-Ministru Obras Públikas, Ministru Obras Públikas atu bele haree hela asuntu ida-ne'e tanba wainhira kuandu eletrisidade kuandu mate mak afeta ba ami ninia sistema i ami labele prosesa orsamentu wainhira kuandu servisu munisipál sira hato'o pedidu mai, ami hato'o despaxu ba finansas, maibé finansas labele prosesa tanba ahi mate, tanba ne'e mak ami husu. I mós lamentasaun mai husi ita-nia. Hafoin rona tiha preokupasaun hirak ne'e, deputadu sira husi Komisaun G Parlamentu Nasionál ne'ebé trata ba asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, promete sei hato'o ba ministériu ne'ebé relevante atu haree kestaun ne'e hodi rezolve. Iha lamentasaun ida ne'ebé mak sira ko'alia katak relasiona ba free balance. Iha ko'alia eletrisidade ne'e, iha Aileu ne'e, dehan eletrisidade, kuandu tempu di'ak mós, eletrisidade mate, la di'ak tan aat liután ona. Parlamentu Nasionál tilun, ibun, povu ninia, ami sei hato'o liuhusi enkamiña ba iha ministériu relevante, liuhusi relatóriu eskritu, nune'e mós iha plenáriu, ami sei bainhira apresia relatóriu, ami sei enkamiña ba ministériu relevante. Antes ne'e Komisaun G Parlamentu Nasionál nia fiskalizasaun iha Rejiaun Administrasaun Espesiál Oekusi Ambeno ka RAEOA no munisípiu sira seluk identifika mós problema no preokupasaun maka hanesan merenda eskolár, pagamentu retroativu no saláriu mensál. Julito Ximenes, Batli Sarmento, GMN. Aviaun Transnusa sei hahú nia operasaun husi Kupang mai Dili iha loron 14 fulan Juñu tinan ne'e. Tuir loloos aviaun Transnusa ne'e hala'o operasaun iha loron 27 fulan Maiu ne'e, maibé iha fallansu tékniku, ho nune'e seidauk prontu, tan ne'e adia ba loron 14 fulan Juñu tinan 2019. Ministru Transporte no Komunikasaun José Agostinho da Silva hateten ho prezensa aviaun Transnusa sei fó solusaun ba preokupasaun públiku nian kona-ba folin billete sa'e husi aviaun sira seluk. Kustu ne'ebé aviaun Transnusa sei oferese ba pasajeirus husi Kupang Dili no Dili Kupang, kada billete husi dolar 45 to'o 85, no aviaun refere hetan lisensa husi Autoridade Aviasaun Sivíl Timor-Leste hodi halo atividade operasaun internasionál entre Kupang ho Timor-Leste. Ministru Transporte no Komunikasaun José Agostinho da Silva hato'o asuntu ne'e ba jornalista GMN hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu. 17 fulan agora, sira halo lansamentu voo perdana. Voo perdana ba Transnusa. Así como iha preparasaun tékniku ninian, entaun parte husi Transnusa Airlines adia tiha ba dia 14. Dia 14 fulan ne'e. Ya, fulan Juñu ne'e. Ohin dia 5 ona, ya. Tantu semana oin bele halo lansamentu, serimónia voo perdana. I ha'u hanoin prezensa Airlines Transnusa, ha'u hanoin bele fó solusaun uitoan, hakmaan uitoan, saida maka durante ne'e sai be preokupasaun públiku, ya. Liga ba movimentu transporte aéreu. Aviaun Transnusa ne'e preenxe hotu ona rekizitus husi Ministériu Transporte no Komunikasaun ho Autoridade Aviasaun Sivíl Indonézia nian, inklui mós parte Timor-Leste. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, i ita sei hamutuk fali semana oin. Adeus.